90 джылны башындан къарагъан адам джашаугъа бир ишексиз бир тюрлю къарайды. Джашау деген узун тик джолну не тюрлю чагъын да кёре, алгъа тире атлай. Къайтмазлыкъ джыллагъа сау къал айта, келлик тамблагъы кюнлеге да сюйюне, тири халда джашагъан, къартайгъан адамлагъа уа керти огъуна бюсюреу этерге керекбиз. Адам кеси сюйгенча джазмай, къадар джазгъан керти тарихге шагъат боладыла кёп джылны кёрген акъсакъалларыбыз. Аллай адамларыбызны бири уа Терезе элчи Каппушланы Адемей. Джашауну керти бетин да кёрген, аны ётюрюк кёзбау оюнларын да ангылай билген тарихни шагъатыды ол. Кетген кюнледе ол кесини 93 джыллыгъын белгилегенди. Алай а бу ушагъыбыз бюгюн аны юсюнден барлыкъ тюлдю. Бюгюн биз адам инсанда болургъа керек джумушакълыкъ, халаллыкъ, токъ кёллюлюк, таза джюреклилик дегенча шартланы юсюнден сёлеширге излейбиз. Сёзсюз да, Адемей аллай адамгъа тамам келишеди. Ариу хали эм биринчи джоругъуду Адемейни джашауунда. Джаш тёлюде уа ариу халили, ишленмеклик, намыс, сый кёрсем, бек къууанама, дейди ол кеси да. Къой деп юретип, ол немени бардырсам, аны бек сюеме. Экинчи, уллу адам тургъанлай, тютюн ичген этелле. А биягъында айтдым, орамда бир къарт чыкъгъанын кёрселе, ол тютюн ичгенле джанлагъан этелле, тютюн ийис урад деп. Экинчи, кеслери тиллерин, бу орусча, ол къралны тилин билген ол бир да игиди. Аны юренселе, бек сюеме. Ну, кеслерини тиллерин атып къоюп, башха тил бла, башха тепсеу бла, башха джырланы айтып, кеслерине джарагъан немелери барды. Джырлары да, ол тюрлю-тюрлю затларын, аланы къоюп, бошап, башха тюрлюге кетип баралла. Аны къоюп, кесибизни ёмюрден келген, ата-бабадан келген сыйны, намысны тутсала, бир да бек сюеме. Уллу адамны кёрселе, уллу адамгъа да сый бере билирге. Ну, бир игилери, ма бусагъатда сабийле, бу джаш тёлю, къарап кёргенлей уллу адамны, атылып кетип къучакълагъан этелле. Бир-бирлерин къучакълайла. Манга бир да бек къууанама. Ну, бу тютюн ичип, аракъы ичип, ары-бери этгенлерин джаш адамланы, аны ушаталмайма. Сора былай аман сёлешип да джиберелле. Ол затларын да джюрютмеселе, бир да бек сюеме. Аны эсгерип, уллуну уллуча, гитчени, эр киши тиширыуну къатында кючлю намыс болса, аны бек сюеме. Ол эски адет бла. Адемей кёпню кёрген адамды. Ушагъыбызда уа бир талай кере да эследим, хар къуру да иги затланы юсюнден сёлешип турургъа излейди. Ма ол да айтады адамны джюрегини джарыкълыгъын. Каппушланы Адемейге къайда туугъанса, къайда ёсгенсе деп соргъаныкъда, хапарын айтды, Терезе элни тарихинден да бир кесек, бир талай бетин ачды. Сиз къайда туугъансыз, сабийлигигиз къайда ётгенди? Мен туугъаным Терезе элде туугъанма. Ма бери баш орамда. Эм биринчи келип, ма былайгъа келген сагъатларында 12 адам келгенле атлары бла. Беккич бла Бургустанда арбала ишлетип, аны бла келип, былайда юйле ишлерге. Экеулен ма алай суу узунда кече алайда къалгъанла. Терезеден ол Къысхаланы ичи 3 къучакъ, 4 къучакъ алай уллу чегет болгъан. Алайда къалгъанланы, арбала бары да алайда болгъанла. Атам бла Тамбийланы Къасым ма мында ёргеде сайлагъанла да, былайдан мал къыстаргъа ёрге тап деп. Ала алайда болгъанла. А мында уа атларын, талай атын да алып кетгенле, и эки адамны да, арбаларын да алып кетип къалгъан сонг. Алай неме джер болуп, келип, былайда туугъаным да мында, ёсгеним да мында, 26-чы джыл немеде, 1 декабрда туугъанма. Ну, джылны аягъы 27-чи болгъа бир ай керекди. Ёсгеним да мында, мында Аралны сыртында ол сагъатда Къауданда бичен чалып, сагъатдача трактор баш болуп, уллу неме эталмай, джетишдиралмай элле да. Къауданда кюте элле. Токълуланы Къауданда кютюп тургъанма. Ма мында Азиягъа кетгинчи. Ары барып, анда да айланып алай. Ушагъыбызда сёзсюз да сюргюн къыйынлыкъгъа да джетебиз. Ол ачы кёзюуден да сорабыз хапар. Адамиге ол джыллада 16-17 джыл болгъаны себепли, хар нени да ариу эсинде тутады. Ол-бу демей элле, келип, къарап, кетип тура элле. Не военный, не формалары болмай, тюз гражданский формалары бла. Немени, колхозну, совхозланы немелерин, гардошларыны башын къазып, джыйгъан эте элле. Мыллык атып, аны джыйып бошагъандан сора, хар нени кесибиз да урлагъа къуюп бошагъаныбыздан сора, ол келип барып тургъан адамла къарап, джукъ ашагъыз деп да неме эте элле, джукъ да ашата элле. Ну, аша, нек неме этесе деселе. Бизге келгенле, сёз ючюн, къалгъанланы билмейме. Джангы тикген эди анам тонну. Алыгъыз, аны да алыгъыз деп алай этген эди. Огъай, ара-сырайыкъ да къояйыкъ, чыгъып къайтаргъан этерикле деген элле, болгъанлары джыйып юрюше элле. Ансы алыгъыз деп неме этген элле. Чыгъарып, алайгъа элтгенлей, бычагъым бар эди мени. Аны кёргенлей атылып кетди. Давай, давай, давай деген эди, бычагъымы алып, былай басып сындырып, бычагъымы атып къойду. Сора мен да джукъ да айтмадым, кетдим. А джолда бара тургъанлайбызгъа уа, мен джукълап къалама да, хар ким, поезд тохтап, эшикге кеси кереклисине чыкъгъан этелле. Сора мен, ала дауур сюйрейди, о да бу джукълап турады дегенлерине уянып къалама да. Мен да былай эшикге чыгъып тебирегенлейиме, солдат къарап кёреди да, неме этеди, ма баягъым баягъымдан къысхады. Урады да тюз боюн джийиме. Как раз цемент неме бар эди. Барып цемент немеге тиеди да, аягъым сыннган этеди ма. Сора атам джетеди да, тилейди, извини, былай-былай. Джукълап къалгъан эди ол, дейди да. Хар ким бери чыгъып келген сагъатда нек чыгъып бараса деп неме этген эди. А мен ол сагъатда уянып чыкъгъан эдим. Атам, ариу айтханда, джукъ айтмады да къойду. Алай бутуму да сындыргъан эди. А сиз ненча адам бар эдигиз юйдегигизде ол сагъатда? Эгеч, къарнаш, ата, ана, къайдам? Ол сагъатда, значит, юч джаш, къызла ненча эдиле? Къызла, юч джаш бла юч къыз болур экен. Юч джаш бла юч къыз. А ары баргъынчынга мында джашчыкъла бир талай ёлгенле. А ары баргъаныбыз, значит, юч джаш бла юч къыз боллукъла. Орта Азиягъа барып тюшгенлей, халкъча, Адамей да юйюрю бла бирге дыгалас этип, джашау этерге кюрешип башлагъанды. Ары барып тюшгенибиз, аскерде атам колхозну председатели болуп тургъан, ол бизни баргъан, тюшген элде. Узун сюекли Погорелов деп, колхозну председатели болуп тургъан. Ол да аскерге барады да, колхозну кузнеци да. Экиси да бирге. Атам не эсе да кесича сёлешген этеди, эй Аллах деп неме этеди да. Сора ала ангылайла, ол къыргъызланы кеслерини бла сёлешсенг, тиллерин иги ангыламай. Орусла къырыйыныракъ сёлеше элле, къыргъызла дженгил сёлешип. А къыргъызла орусла сёлешген бла бир-бирибиз бла сёлешгенча алай ангылагъан этейик. Сора атам да, была да бир-бирлерин билип, къыргъызча сёлешип, къарачайча, бир-бирлерин орусча да ангылап, алай неме этелле. Быланы эм баш джанында немеле, немца солдатла сакълап тургъанла. Аны тюбю къамиш. Къамиш суу саркъып, къамиш суу, ол къачхы бек аман сууукъ, бузлагъан заман. Аны тюбюнде сыртдан ма былай чыгъып, чыгъалгъанларын чыкъгъанла, ала ма башында окопалада тургъанла немцала. Последний адамла аз болуп чыкъгъанла, бир 10-12 метр чакълы бир неме этгенлей. Неме, атып тебирегенле. Атып тебирегенле, ложитесь дегенлейлерине жатханла. Атам да, ол эки орусу да. Къыргъызиядан орусла. Бири кузнец, бири колхозну председатели. Бири председатель уллу адам, а ол а былай менича, менден да аз немеракмы, гитчеракмы эди алай. Романов деп. Бир-бирлерин билелле, алайда ол уллу адам жатып тургъанлай, ол сууукъ болады да, суу немеде. Сора ол къымылдагъанлай, аны атып уруп къоялла. Уруп, ауур жаралы болады. Сора ой-ой-ой деп къычырыкъ-сыйыт этед, ёрге къымылдай тебиресе, атам къымылдама дейди. Ол бир оруслу ызына айланып, сыптырылып, къачып кетип къалады, энгишге тюшюп. А ол председательни атам тутуп бели бауундан сюйреп, сюйреп, кеси берлакъгъа келип, сюйреп, жатып тургъанлай сюйреп, ол 10-12 метр чакълы бирден ары тюшюред да, алайда жаралыланы алып кетген эте эдиле. Алагъа береди, алып кетеди. И баргъаныкъда биз кёчюп бара тургъанлайыбызгъа, атам жолда кюлюп хапар айтады. Тюз ма былай лесополоса, уллу сад, тюз аны къыйырында биринчи юйден экеулен чыгъып сёлеше тура эдиле да. Ха-ха-ха деп атам кюлгенлей. Оруслу къычырады, Юсуф деп къычырады да атама. Сора анам да кюледи. Сени уа къайдан таныды, къайдан билди бу, дейди да. Секирип турады да атам, чабышып барып къучакълашалла, ийнакълашалла. Къайдан келесиз да, былай-былай деп хапар айтса, атам алып келип, общий дворгъа, биринчи дворгъа, ол биз бара тургъан жерде, шестой бригада. Алайгъа элтелле, клеверни къабыргъасындан, отун а жокъ анда, отун, газ, ол-бу жокъ. Только кулдала бла от эте эдиле, или къаура бла. Алайда тап мекям табып, бизни алайгъа салалла, атамы да алып кетеди. Экинчи кюн алып келелле атамы. Ол председатель болуп тургъан, жангыдан председатель болуп, андан къайтып келип, кёрюп, меннге экинчи жашауну берген ма буду деп атамы бир да ариу кёре эди. И ариу да тута эдиле, ишни тынчын да берип, иги жашагъан эдик, инджилмеген эдик биз. Ма бу мудах сюргюн хапардан а биз жарыкъ ушакъгъа да кёчебиз. Сиз билгенча, Капушланы Адемей жырчылыкъ иш бла да кюрешеди. Ол «Бора» деген атны жюрютген вокал ансамбльни солистиди. Бусагъатда Шимал Кавказда жылы бла эм тамада жырчыды кеси да. Халкъ жырла, фольклор Адемейни жашауунда эм магъаналы орунланы бирин аладыла. Адемей кеси да жазады. 40-дан аслам жырны авторуду ол. Ол жырлагъа кёпле халкъ жырла деп да къоядыла, автору ким болгъанын билмей. Кесим билип мен 223 ийнар да, жыр да, кюй да эте тургъанма. Сора адамла айтып, Шайылланы Сюлеймен да терезеге этген жеринге бир книга жазама дейди да. Сени атынг бла жазайым дейди да. Книга да жазмай да, оказывается, ол кесини аты бла чыгъарып, жашлагъа берип, жашлагъа жырлатып тургъан хапар айтдыла. Хубий улу былай-былай ётдюргенле, ну, къайтартыргъа сюе эсенг, кёрейик деген эди. Мен огъай, ёлдю энди, къоюгъуз деп унамагъан эдим. Кесим неме этеме, талай ийнар жыр этеме, ну, меннге вроде былай ушагъыулуча кёрюнелле. Ким биледи, адамла жаратырыкъмыла, къаллыкъмыла. Бусагъатда уа, багъалы къараучула, Адемейни жырларындан сизге да саугъа этебиз. Аллах мудахлыкъ бермесин меннге, мен муратыма жетгинчин. Да сени сакълап, ой, тураллыкъ тюйюлме, эй, ой, Залиха. сени тамаданг эрге кетгенча. Ышарлыкъма, кюллюкме, ойнап айланныкъма, сени тамаданг эрге кетгенча. Мен кесим жангыз, ой, тураллыкъ тюйюлме, эй, ой, Залийха, сени тамаданг эрге кетгенча. Сеннге айтырларым бир кёпдюле, айталмайма. Сюймеклик жюрекден кюйдюред. Накъыр да этсем, ой, ышарылады да, эй, ой, Залийха, бютюн да кесин сюйдюред. Секирип ёрге туруп, мен ант этгенме, Залийхатха келечи, кесим да келечини ызындан барыргъа. Дагъыда энгишге олтуруп, ой, экинчи да бир ант этгенме, эй, орайда, Залийхат келмесе, тенг къызын келтирип, Залийхатны жюрегин жарыргъа. Ой тюбюмдеги къара къаш хаятым, бир ариу тепсейди, тёрт туягъы да бирден ойнайла. Залийхатны къара къашлары, ой, кёзюме кёрюнюп, эй, орайда, кече жукъларгъа къоймайла. Ой тюбюмдеги къара къаш хаятым, бир ариу тепсейди, ойнайды ол башын ёрге къайырып. Кесинг огъай эсенг, ой, тенг къызчыкъларынгы да сюеме, эй, ой, Залийхат, къызланы ичинден айырып. Биз бийчесинге кетип да барабыз. Да сау къалыгъыз, практикагъа келип, ышарыла, кюле къалгъан къызчыкъла. Сиз эсиме тюшсегиз, ой, бир къаты жауадыла, эй, ой, Залийхат, бийчесин да ол уакъ къызчыкъла. Жашла атларына жарау этедиле чарсха чабаргъа. Мен да атчыгъыма минип чабайым. Залийхат практикада, ой, мен да бийчесинде, эй, орайда, Залийхатны къайдан табайым? Минги таугъа чыгъып, сауут-саба алып, кийик чугъутурланы къууаргъа. Хазыр болуп туругъуз, ой, жыйылып келдик биз бийчесинден барысыбыз да, эй, ой, Залийхат, лауреат дипломунгу жууаргъа. Мен бийчесинден къайтып да келирме, бу совхоз малланы семирте. Сен да чыгъарсан, ой, ма мени аллыма, эй, ой, Залийхат, кесинги манга кёргюзте. Эй, хей, орайда, орайда, орайдаш, хайра. Биз чыкъгъан элден келинчик алып келирге, Аллах буюрсун бизге бюгюн бир уллу къууанч кёрюрге. Айра, ой, огъур аякъ бла чыкъ, келинчик, толу юй болгъун, келинчик. Айра, ой, ой. Чыгъа эсенг, чыкъ, келинчик, чыкъмай эсенг, кетирбиз. Аллах айтса, бюгюн биз бир уллу къууанч этербиз. Айра, ой, ой. Чыгъа эсенг, чыкъ, келинчик, киеу жангерлей атларына минип, хуналаны башларын ёрге, энишге секиртип ойнайла. Келинчикни тенг къызлары, орайда айтмасагъыз, келинчикни берлик тюйюлбюз, орайда айтыгъыз деп къоймайла. Айра, ой, ой. Бюгюннге дери жашагъан, тургъан юйлеринг сени юйлеринг тюлдюле, келинчик, болма биреуню къаласы. Бюгюнден ары боллукъса, келинчик, сен, Аллах айтса, къайын атанг бла къайын анангы баласы. Ойра, ойра. Чыгъа эсенг, чыкъ, келинчик, атла ауузларын жюгенлеге оралла. Къайын атанг бла къайын ананг, келинчик, орамгъа чыгъып, аллынга къарап, сени сакълап туралла. Айра, ойра. Келинчикни алып келебиз, эшиклени кенгнге ачыгъыз. Келинчикни башындан конфетле бла алтын ачхала чачыгъыз. Ойра, ойра. Эй, хей, орайда, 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 айра, ойра. Биз Каппушланы Адамейни юйюнде къонакъ болгъанлыкъда, аны юйдегиси, къызы бизни тюрлю-тюрлю татымлы къарачай хантла бла сыйлап, къонакъча да кёрмейин, къонакъдан да жууукъ къарнашча кёрдюле. Бу арбазда мен ангылагъан жарыкълыкъ, берекет, тынчлыкъ, шошлукъ, рахатлыкъ таркъаймайды. Хар кюн сайын къонакъла, жууукъла, тенгле арбазда. Сёлешиннген а къуру иги хапарла, жырла. Мыдахлыкъгъа, къайгъыгъа заман джокъду, алай кёрюндю кёзюме. Ол кюн Адемей бла ушакъ да этиб, аны акъыл юретген, дерс берген сейир джашау хапарлары бла кёлюбюз да токъ болуб чачылгъан эдик. Керти да, къарт бла сабий берекетди деген сёз бек тюздю. Адемей кесини стауатында, тийресинде, элинде да, саулай барыбызгъа да берекетди. Биз да аныча кёб джыл кёрген адамны къатында кесибизни сабийча да кёрюб къууанабыз. Не къадар кёб акъыллы дерс алыргъа да кюрешебиз. Адемейге терен саулукъ теджейбиз. Адемейге терен саулукъ теджейбиз. Бизни да къууандыра, арабызда энтда кёб джылланы зауукъ эте джашасын деб тилейбиз Аллахдан.